ХӀинца кӀолдаберам буй. ХӀокху кӀолдаберама дуккха а цӀераш ю-кх вай. Кхин муха эр ду кхуьнах? ТӀаккха цӀолкъаберам олу. ЦӀолкъаберам олу. Муьстаберам олу. Кхин муха эр ду? Шаьлгаберам олу. Шаьлгаберам и мича тӀера хьан олуш догӀун аьлча, и кӀалд оцу шелиг чохь латтош ма хиллий вай хьалха, суна дагадогӀуш, и дечиг шелигаш хилар. ТӀаккха шелигах черма а олу иштта, оцу шаьлиг чохь шен берамлахь латтайора-кх и, цу тӀера хьан шаьлгаберам иштта цу тӀера хьан олуш ду кхуьнах. ТӀаккха кхин хӀун алара хӀокхунах? Дуьраберам иза а олу. ТӀаккха суна дага ца йогӀуш ерш хир ю-кх уьш. Иштта шорта цӀераш ю-кх кхуьнан шен.